I have been keeping quiet due to this birthday, but now my lawyers are at work again. My people, una good morning. I dey greet all of una according to una time wey una take watch this video. My people, May Yul Edochie don drop new and latest one o. May Yul Edochie don come outside come talk wetin be the next plan. For those of many people wey dey come dey ask, dey come dey shout, dey come dey talk yesterday say May don finally accept Yul Edochie as him be. For so many comments wey we come dey read, even May Edochie, some of them wey she come dey just dey look like this, wey people come dey talk say after all, May and Yul Edochie, they don come to an agreement, because when they come see May drop comment and also post Pete Edochie, as she come post am for in comment section, come dey celebrate with am. So many people come outside come dey say May Edochie and Yul Edochie, they don finally settle their matter inside house. That's why May now, she don dey celebrate him papa-in-law and she don dey even talk good good things. My people, May Edochie don come outside. Una remember last year, the same thing wey happen o. When Yul Edochie come follow May, do birthday for am, everything, follow her, support her. May come outside, come tell Yul say, even though you follow me, support me, help me out, I still stand my ground. You no go convince me. Nobody will convince me, my people. Na that same pattern wey Queen May, she don drop am today, come talk outside say, even though say people see she celebrate Pete Edochie, na one reason make am make she celebrate that man. As she come talk out say, the reason why she ma don dey keep quiet, calm all these days, wey people don dey shout say, hey, which one be the next step wey May go do o? Which one be the next step wey she go take o concerning all this matter? She don come outside, come clear. You know how she dey do. She don talk am say, all this while, the reason why she just dey keep quiet, she never even do many things wey she get for hand to do, na because of this birthday celebration. Say she ma don thank God say he don come and he don go. Now, him lawyers go take charge, go take control from where they stop. Ama, my people, she talk another thing wey come dey shock all of us. So, my people, May Edochie come open mouth talk say him lawyers go add another plain suit, add am to wetin wey they don do o, unto say her lawyers go add another matter put, my people. As Queen May don come outside, come clear everything, come clear the air, because that yesterday, comments full everywhere. People come dey talk say, ha, May, you don try, you don try well well as you come celebrate this man, despite everything wey he do to you. You still get mind as woman wey you be. Ah, you come dey, na like that. Some netizens come dey open mouth, dey say, ah, this mean to say Yul and May Edochie don use inside house settle their matter, because as May dey do her things, if she no like something, she no go come inside, she no go come outside, come dey, you know, dey support the thing. That means to say May finally don accept some of the things wey Yul wan make she accept. May don come talk say she never accept anything o. Make nobody just dey think say she still dey sleep for the matter. She no dey sleep for the matter o. Say the matter still dey hot o. Say she never accept anything. And now wey she come talk say wetin wey she ma go add inside, na Yul Edochie now wey im lawyer dem go face o. People come dey shout, my people, hey. May Edochie come come outside, come talk say im lawyers go face Yul Edochie for the whole lie wey Yul come dey lie to Queen May. Say even that time wey she ma know the existence of Judy Austin, Yul tell am say nothing dey happen. She no even know say that pikin don born. As Judy Austin yesterday, una remember when she bring outside picture of DK and Papa Pete Edochie. May don talk say the person wey she go face na Yul, because na Yul na im cause all this thing. Nobody no push am make him do wetin wey him do. May don talk so many things. So say she, her lawyers go face Yul, say Yul go pay for damages wey Yul don cause, no be for only her, but for im pikin dem, because now even small Zini don dey ask am say, who be this boy wey im don dey see say im grandpapa dey hold for hand? My people, Yul Edochie get many scores to settle with im wife o, because May don come outside come talk say this matter, she go make sure say everybody wey suppose pay go pay o. Make una no forget, as Yul Edochie that time when he come outside come talk say Judy Austin pregnancy na accidental one, say he no even plan for am. So he come finally say make he go give that boy DK in surname. My people, Queen May don say no be true o. May don talk say no be true. You plan for am. Something wey you no dey plan for, you no dey stay one decade, dey friend the person, dey nyash am, dey give am bumper to bumper, nyasha, nyasha the Dey give am left and right, say him plan for am, my people. Wahala don dey for Yul Edochie head because Yul for him mind be say as May don celebrate pet, be say May don dey finally dey forgive am, May don dey finally dey listen to am, May don dey finally dey cool down. May say she never dey cool down, no anytime soon until when she see wetin dey happen o. That Yul Edochie him matter, the thing wey dey inside be say him own pikin dem now don dey ask am so many questions ever since that yesterday wey dem ma come see for the internet space wey Pete Edochie carry DK for hand and DK dey very tender. Na so him pikin Zayn don dey ask am say, "Ah, mama, na who be this pikin wey grandpapa carry be this?" Because dem know say all their cousins don big well well. So she ma, she has other things to respond. So she don tire to dey lie, to dey dribble Zayn because Zayn dey grow. So all these things wey Yul dey put am, all because like we all know say Yul no dey for mansion. So na Zayn come dey ask him mama say him don dey see him grandpapa with another pikin for hand. So Queen May don talk am say Yul Edochie go pay for all these things wey him dey do because now no be only her wey the wound dey pain, but now him pikin dem ma, especially Zayn, as she come talk say for the other ones she no really mind because dem ma don big, they don dey learn, they don dey understand so many things. But Zayn, that yesterday, Zayn felt so bad because that him grandpapa, na that time wey Pete dey tell am say, "You be my last child, you be my last grandchild." Now when come see him grandpapa Pete Edochie carry DK for hand, Queen May don talk say Yul go pay for wetin wey dey do make him pikin dey feel bad. Say Yul must pay for am. That's why after now wey this birthday don pass, him lawyers don take place o. They don take charge and control. They don resume full work concerning this matter, my people. For everybody that yesterday wey come dey feel say May and Yul Edochie don use backyard settle their matter, because as they come see May celebrate pet, so many many thoughts and so many many ideas come dey come outside. People come dey talk say May don finally forgive Yul Edochie for inside house. May don finally accept some of the things wey Yul Edochie put to the table. That is why May today she don dey celebrate pet. But May don come out come clear o, my people. Na him dey run into the internet space right now. May don come out come clear o. Say she dey take total control right now with im lawyers. So Yul Edochie, get ready and prepared, because na you go be the first person wey dem go summon, because May don talk am say for the fact say you lie to her, she no dey ready to take am lightly with you. My people, I go dey draw my curtains here. Thank you so much. I love you all to the moon and back. Na so May don talk, and me ma, I dey happy. Make she teach Yul Edochie a lesson. You no fit dey lie your wife thinking that everything is okay, expecting her to be smiling when you want her to smile. No, e no dey happen.